Tuh, satu ekor guys. Mantap, mati juga. Tuh guys, tuh dapat tuh satu ekor dengan senapan ke KPL. Satu poin. Ambil dulu. Kok nggak ada orang. Satu poin. Dapat juga. Nah juga guys, tuh burungnya guys. Mantap. Apanya yang kena? Tuh. Kita ikut dulu ya. Lanjut lagi. Kita ikat dulu, kita simpan karena saya nggak bawa plastik. Oke guys, aman tuh, kita umpetin, kita cari lagi, kita cari burung lagi. Oh, ada tuh di atas ompe. Mana ya? Tadi ada di atas banyak burung pada terbang. Kita let's go cari lagi. Sana tuh. Mana tuh larinya?
jatuh ya. Waduh. Mantap tuh burung. Ada. Gawat guys. Tuh di pohon kelapa loh. Samberin pasti kabur. Ah, aja deh.
maghrib. Salawatan, pulang dulu. Kita lanjut besok. Aduh, sudah gelap lagi. Aduh, mak kia teir ajar semak aja masa depan payah dekuari sugan kemah ade mak. Aduh, banyak biasa istri burungnya. Tak ada. Oke, saya tutup dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu jatuh, mantap. Satu ekor poinnya. Masih banyak coy. Ambil dulu. Mana? Jatuhnya kemana?